Dobrodošli na još jedan Sean & Son motovlog. Danas radimo test ovog motora iza. U pitanju je Honda Fireblade CBR 1000RR 2009. godište. Motor od Marka, čiji ste pad mogli da vidite na mom kanalu, odnosno na nekom od prethodnih klipova. U pitanju je motor sa 4 cilindra, vodenim hlađenjem, 180 konjskih snaga, 6-stepenim menjačem. Tiče nekih dodatnih delova, motor ima baza kompjuter koji na sebi ima urađen remap, ima traction control dugme na heblama i traction control light da je uključen, odnosno da radi. Također dugme ima podesiv sistem na stepen traction controla, što je još jedna izuzetna stvar. Također ima prekidač za remap, odnosno za mapiranje, koji se također nalazi na heblama, što je još izuzetnija stvar. U sve to motor ima slikove KR106 i KR108 sa visokim profilom za lakše obaranje i bolju povoznost motora. U sve to, naravno, tu je i rađen izduv koji dodatno daje ogroman nivo bučnosti, odnosno dodatno daje neki dodatni užitak, vrhunski užitak, izuzetan zvuk i sve ono što pripada uz neki vrhunski motor. Naravno, motor posjeduje i quick shifter koji na malim i na velikim obrtajima funkcionišu, što je još jedna velika prednost. Da ne pričamo o tome koliko je to dobro na stazi i tako dalje. Sada možemo da krenemo na review motora, odnosno da vidite kako taj motor izgleda i da krenemo u vožnju. Vidimo. Ona ga vuče na točak, brate! Kao što sam već naveo malo pre šta sve od opreme ima, to je brutalna priča. Šta sve ima od kakvu opremu i kakve gume na sebi ima i tako dalje. Sad ćemo penati iskustvo sa svom tom opremom na ovom motoru i sa svim tim stvarima koje motor posjeduje. Krenut ćemo, kao što standardno krećemo od nekog izgleda. Ovaj motor je do 2007. bio totalno drugačija priča, od 2008. su ga promenili i od tada je ova verzija motora. Popularno zvana Pčela, s tim da je ovo 2009 model. Što se tiče svih ostalih stavki koje sam već naveo malo pre u intro delu, meni se sviđa taj neki far koji je čudan, ali opet ima neki svoj šmek. Ono što je kod izgleda meni top priča, što su stvarno kilometar sat napravili da bude dosta veliki i da je obrtomer najviše istaknut, pored digitalnog sata za brzinu, pokazivanje vremena, temperature, ulja i tako dalje. Pored cijela dodatna oprema koju sam malo pre naveo, tu je taj TC Light. Da ne pričamo o izgledu, to je i stvar koja mi se dosta sviđa su ovi retrovizori, nekako su mi posebni. Kao što ste vidjeli u intro delu, također taj znak umjesto Honda da je tu Batmanov znak je stvar koja mi se dodatno sviđa, nekako daje vam moć, nekako mi se brutalno uklapa uz ovaj motor. Pored svog tog izgleda ne sviđa mi se što je toliko tanak rep, pa je samim tim i sedište za suvozača smanjeno, ali to pokazuje zašto je motor zaista napravljen. Kad krenemo dalje, tu je taj neki položaj vozača i povoznost motora, odnosno upravljivost, ili kako bi na engleskom rekli handling. Da kažemo, pre svega da pričamo za položaj vozača, dosta ste nagnuti ka napred, cijelo telo, da ne kažem, uglavnom su nasađena na rezervoar. Ugodno se poločite, vi ćete spasti nazad, pogotovo ako niste neki debeljko. Pa, ako ste debeljko, onda će vam dupe zadati cijelo ovo sedište, opet ćete ići ka napred, dosta idete ka napred. Samim tim je dosta motor napravljen da ide na stazu, dosta je povišen. Za suvozača, kao što sam malo pre pričao, je malo sedište dosta
dosta malo sedište, te je nezgodno i sve to. Malo ne, nezgodno sada na slikovima sam, ne znam koliko su se ugrejali i koliko zaista smem da obaram, nisam navikao na njih. Što bismo rekli, nije moj motor prethodni, odnosno Suzuki imao slikove i sve to. Tako da je za suvozača jako nezgodno. Malo sedište, dosta je naglutka napred, bit će napor za ruke, to je zagarantovana stvar. Idemo na neke stvari koje su samo tipičan izgled dok ne krenemo na performans deo koji sam malo pre pomenuo za sve šta je od opreme. To su performanse koje su zaista neverovatne. Kakva je dobra priča imati quick shifter, to je stvarno top stvar, bez obzira da ste na stazi ili u gradu, pogotovo kad negdje idete sa strane da putujete i sve to je priča koja je vrh. Što je meni baš odlična stavka koju zaista treba imati kao dodatnu opremu na motoru. Hondin menjač je generalno poznat po tome da zaista ide kao u sir, da je jedan od najboljih i najkvalitetnijih. Motor koji zaista traži da ga vozite, što bismo rekli muški, da ga vozite pod punim gasom i tako dalje. Pored svak tog menjača i quick shiftera i sve to, premoćno sa sve ovim quick shifterom, baš sa ovom opremom i svim ovim traction control, sa već urađenim remapom, ovim bazom s kompjuterom i sve to zaista pršti kako dobro ide. Ovi slikovi za koje sam već pričao omogućavaju da zaista dođete do granica obaranja i svega. S tim da ja kažem opet, nezgodno je voziti, ipak je hladan asfalt i sve to. Druga je totalna dimenzija svega, staza je staza, motor je zaista za stazu idealan i sve to, ali ovo ipak nije staza. Ja se trudim da ga nagarim, zvuk mu je dobar, zaista. Što ja moram da pohvalim, jer to je jedna stavka koju ja najviše volim na motoru, to je meni jako kako se obara, Povoznost motora, pogotovo s ovim slikovima, je na izuzetnom nivou i sve to, malo me bole ruke. Kažem, ipak ovo je motor za stazu, nije navikao da se skroz uspravljen položaj, već da ste oboreni dole, da ga vozite pun gas, što bismo rekli. Fuzasteri su mu namešteni također za taj neki položaj, neke agresivnije vožnje, odnosno agresivne race vožnje, što se da primetiti. Viljuške su toliko dobre da jednostavno ne osjećate prelazak preko rupa, preko bilo takvih prepreka, ne osjećate toliko, što se meni sviđa. Sedište je dosta tvrdo što se tiče te neke udobnosti. Dupe vas boli posle određenog vremena od 10 minuta, što je opet naporna priča. Grejanje motora ne osjećam uopšte, što više sad ne vozi nešto specijalno brzo, tako da mi je jako čudno da ne osjećam da se motor greje. Cijena jednog ovakvog motora je negde oko 6000 evra u nekom odličnom stanju. Potrošnja je nekih, da kažemo, 7-8 litara, ne verujem da je ispod. Znači, sve ovo što on generalno posjeduje, ovaj motor je još brutalniji, sa izgledom je zaista neverovatan. Sve ste ovo vidjeli, već čuli, da ja ne ponavljam nešto mnogo. Poneo je ocenu broj 9. Zašto broj 9? Zašto je ocena 9 za ovaj motor? Zato što je, pričam nešto, vožnji grad i sve to, dosta je neudoban, nagnuti se dosta ka napred, položaj je tako nekako nezahvalno, pogotovo ako hoćete da vozite suvozača sa sobom. To je jedina stvar koju mu ja zamerio, zaista. Nisam mogu vjerujem da su dizajn napravili za kratka i duga svetla, da je ostao switch koji je čak na motorima iz 90-ih bukvalno bio ovakav. Pa dobro, to je nebitna stavka, sve ostalo mi se mnogo sviđa. Ubrzanje je neverovatno, kočenje je neverovatno, zaista ubrzanje 10 od 10, zato što je na svim range-ovima ubrzanja odličan. Kočenje je vrhunsko, pipnete kočnicu, ona zabada, istovremeno bukvalno zabada.
malo je opasno ako niste naviknuti. Ono što su vile i sve to napravile da ne osjećate ni jednu prepreku toliko koliko se osjeća na drugim R motorima. Sedište jeste dosta tvrdo, povozan motor strašno koji vas tera da dosta obarate, pogotovo u svojim slikovima, ja to kažem. Tu su sve neke ocene koje su mogle da budu maksimalne, menjač je izuzetan. Jedan izuzetno kvalitetan motor sa izuzetnim agregatom, zato što je Honda poznata po tome da pravi vrhunske agregate. Moje ocene je samo 9 od 10 zbog ovog što sam već naveo. Naravno, ništa ne može biti idealno, kilometar sat je baš po nekoj meri koju ja tražim. Honda me za sada zaista oduševila, zalepio sam se za Hondu dosta. Tako da ako vam se svidio klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte, komentarišite sve što vas interesuje u vezi ovog motora, bilo čega drugog. Vidimo se u nekom od sljedećih vlogova. Stay strong, stay Sean San.